Celui-ci est notre univers visuel. Nous vivons et agissons dans un espace continu et permanent. L'argent, dans sa manière actuelle et comme valeur économique absolue, tire les ficelles des échanges humains. Nous savons aussi que l'argent, en tant qu'objet, ne vaut rien. C'est seulement un morceau de papier sous forme de billet de banque. Le système économique actuel n'est pas informatif, mais désinformatif. Ceci est dû au fait que nous utilisons principalement un type d'argent qui n'informe de rien, qui n'est pas contrôlé et qui circule librement sans qu'on sache ce qu'on en fait. La situation économique actuelle réelle est chaotique, malgré l'ordre apparent transmis à une société de l'image. Celui-ci est un temps de corruption, de guerre, de dégradation écologique, d'expulsion, de marginalisation. Tout mal a une racine très profonde. Cherchons-en l'origine. Historiquement, l'or s'est transformé dans la référence de valeur et d'échange économique dans le monde. Pendant la Grande Guerre, les frais produits par le conflit ont consommé en peu de mois les réserves d'or des États engagés. Dans cette période de barbarie humaine, il s'est passé quelque chose que les livres d'histoire ne racontent pas. Quelque chose qui aurait pu changer la destinée du monde et qui a changé pour toujours le destin d'un homme. Agustí Chalot de Subirá est né le 19 juillet 1911, fils d'un propriétaire français d'usine de colorants. À un âge très précoce, il a été envoyé en France où il a étudié le baccalauréat dans la ville de Toulon. Lorsqu'il était encore adolescent, le hasard l'a mis en contact avec un important homme d'affaires français d'origine hongroise, Horace Finali, président de la Banque de Paris et des Pays-Bas. Anécdotas que me hacen mucha gracia y que fue el inicio de su proyecto fue cuando en 1925 paseaba por una ciudad de Francia, vio un anuncio de una conferencia sobre banqueros. La conferencia la daba Finali. Cuando acabó la conferencia, cuando acabó Finali, Agustí se puso encima de la silla y sacó el brazo diciendo: pido la palabra. Esto a Finali le hizo mucha gracia y ahí fue el inicio de una relación que duró 14 años. Este señor pues tenía su casa en París y invitaba a menudo a cenar al chico, y el chico una noche que llegó allá para cenar se encontró que el señor estaba ocupado, y entonces él, así curioso como son los chicos, pues metió la mano en algún cajoncillo de por allá y encontró un informe que era trascendental, que era secreto, y se lo puso a leer y el banquero lo sorprendió leyéndolo. À ce moment-là, Agustí n'a rien compris de ce qu'il a lu. Et en plus, une gifle du banquier l'a réveillé de sa stupeur. Mais qu'est-ce qu'Agustí a lu dans ces papiers qui étaient si bien gardés? Ce qu'il venait de lire faisait référence à la Première Guerre mondiale. Il s'agissait du rapport d'une réunion secrète tenue à Paris en 1914 dans laquelle avaient participé Finali lui-même, M. Morgan de la plus importante banque d'affaires de l'Amérique du Nord et Sir John Detterdig, qui était le président de la Royal Shell du pétrole, la pétrolière européenne. Y se reunieron porque se les había acabado el oro a los estados en guerra para pagar sus armamentos. Y entonces se acababa la guerra. Ellos no querían que se acabase la guerra, querían que continuase el negocio como es natural desde su punto de vista. Y entonces pedían ayuda a unos expertos a ver cómo lo podían hacer. Y los expertos les dijeron que sustituyeran el oro por papel. Con esto la guerra se alargó unos cuantos años más, el negocio se alargó unos cuantos años más, pero los asesores avisaron de que no se abusase del papel, porque si se abusaba del papel podía irse toda la economía al aire, es decir, se podía hundir la economía.
Ce premier flash de substituer l'or par du papier a été le point de départ d'Agustí Chaló. Dès son retour en Catalogne, il participe activement dans les mouvements sociaux et syndicaux de l'époque. Le catalanisme du moment était bourgeois et personne ne s'occupait des désirs du peuple catalan. Ce peuple plein d'aspirations libertaires ne savait comment leur donner forme. Les événements de 1936 montrent qu'il est évident qu'on ne peut faire la révolution sans avoir l'argent nécessaire pour la faire. Agustí estaba sobrecogido porque él, siendo libertario como era, vivió como aquí en Cataluña, entonces se llamaban anarquistas. A él no le gustaba ni la palabra anarquista ni la palabra ácrata, sino que le gustaba la palabra libertario. Pero entre el movimiento libertario que llegó a tener poder en la Generalitat de Cataluña, uno de sus máximos dirigentes, Abad de Santillán, que era amigo suyo, pues en una cena le confesó que habían llegado a tener el poder y no sabían qué hacer con él. Agustí Chaló, otra vez, esto le remarcó la importancia que tenía el que cuando alguien llega al poder con ansias revolucionarias, él se declaraba un revolucionario profesional, tuviera un sistema, tuviera una teoría fuerte y potente con la cual... En 1939, et devant l'occupation imminente de Barcelone, Agustí Chaló décide de retourner à Paris. Peu de temps après commence la guerre en Europe. Durante la Segunda Guerra Mundial, Agustí contempló desde uno de los puentes de París, de donde se ven las estaciones de tren, contempló cómo entre dos filas de soldados nazis armados hasta los dientes pasaba una fila de mujeres y niños que iban siendo introducidos en vagones de carga para ganado y que eran precintados y cerrados. Él explica que esta anécdota le castró, literalmente, y a partir de aquel momento dedicó su vida a que esto no pudiera volver a suceder. Agustí Chaló retournera en Catalogne en 1945. Le prix qu'il devait payer était déjà écrit. Consacrer le reste de sa vie, plus de 3/4 du siècle, à développer un système général scientifique et rationnel par rapport aux phénomènes sociaux et économiques réels. Tengo la alegría de presentar una propuesta social como pocas suele haber hoy día. Parte la sociedad en dos sociedades, la sociedad humanitaria y la sociedad utilitaria. El mundo utilitario es el mundo de las empresas, el mundo de la producción. Aquí se puede trabajar todo lo que se quiera y hay libre mercado y hay capitalismo estricto. Quien no le guste esto se puede pasar al otro, o sea, a la sociedad humanitaria. ¿Qué hay en la sociedad humanitaria? Toda una serie de cosas que hoy día están en medio del mercado, quitadas del mercado. Por ejemplo, la educación, por ejemplo, la política, la justicia, por ejemplo, la religión, por ejemplo, es decir, hay una cantidad de cosas, el arte. Todo esto se sale del mercado. Es una utopía que va más allá del capitalismo y del socialismo y del comunismo sin negarlos, sino acogiendo lo bueno de cada uno.